saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ Wakatano wa matukũ 9, mwei wa 5, mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka mbee twambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie witũ nthĩnĩ wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta kana nĩwe ndawa ya kwĩnũkya Ruto ũsakũaninĩ wũkĩte. Jessica Mbalu kũtũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa ate na ũtheu nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa kĩnandũ kya NGCDF. Ĩtw'ĩkumbai kwasya kana kuma auma kĩvĩlanĩ vai maendeeo monekete Masinga, na nowe ũtonya kũete maendeeo Masinga. Na namba nene ya awau kũvika sivitalĩnĩ wa Kitui Referral kũmantha ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwaũthokya ũneenany'e naitũ nambanĩ ya 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana nĩwe ndawa ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, na kana ndeũmũkĩa ona kwĩthĩwa asakũie mwene kĩvĩla na komishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC e weka kana atakonetye mwene nthĩ kwĩanana na wĩw'ano wa NADCO. Kalonzo eweta kana President William Ruto nĩwe, kana ona eenyuva ta we mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, Kalonzo akamũsinda ũsakũaninĩ mũnene twendete wa 2027, vala ũkũweta Akenya ta manoetw'e nĩ ũsumbĩ wake. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ũneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma MCA wa Kariobangi North Joel Munuve, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe sokonĩ wa Nzalũnĩ nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nĩwaweta ta wĩyũmbanĩtye kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto, ona Mũsumbĩ eesakũa ta we mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Kwa heshima Joel Munuve, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya Amerika ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa, vala ndongoi ii syaweta iyĩtĩkĩla Mũsumbĩ William Ruto kũlikya nzĩa iĩmanĩ. Kalonzo aweta ta ũmwandĩkĩte valũa Mũsumbĩ, ũndũ ũmwe na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũkonĩa ĩtambya ya kũmasakũa commissioners na mwene kĩvĩla wa IEBC ũte na ripoti ya NADCO. Ĩndĩ aweta ndanamba ũkwata ũsũngĩo wa valũa ii. Ahead, Bwana Ruto, you have violated the principle of concurrence and consultation that underlay the Bomas process. We want to tell you we are ready for you nonetheless. Amechagua majina ambayo amepeleka kwa bunge ili waidhinishwe kama makamishna mpya wa tume ya uchaguzi. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe referee yako. Haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto, hajajibu. Nilimwandikia Raila Odinga kama principal wakati wa NADCO, nikamwandikia barua, sijapata majibu. We are not going to allow this thing to go easy. Tau nĩwaweta ve samples syeteelwe sya kũthũima umo wa kĩkw'ũ kya MCA ũũ, na kwĩthĩwa ũthĩnzi wa mwĩĩ wa MCA ũũ nũonanisye kana anatiiwe nĩ thayũ kumana na kũanda kwa nzakame kana blood clot, vala wakemea mũno ikw'ũ sya ateti kana political assassinations. Matokeo hayo yakitoka, ni lazima ijulikane exactly what happened. Gavana wa Nairobi hapa. Mimi sijui kwa sababu gani gavana, na sikusikia rambirambi zake hapa. Hiyo ndio maswali yangu. Haya, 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 tutulize. Yĩngĩ Kalonzo nĩwathuthya amũika ma Gen Z kũũngama na kũkitĩa ũw'o na kwĩthĩa kũkitana na ũtongoi mũthũku. Exactly one year, vijana wauawe kinyama. Kile ambacho kinaua uchumi wa Kenya hii ni wizi wa pesa za umma. Hatutakubali, Mheshimiwa Eugene, ugatuzi umalizwe na Ruto. We shall say no. Dawa ya Ruto iko mbele yenu na tutampeleka nyumbani mapema sana. Hakuna wacheza na Ruto. We will not allow it. Kuma vaa sokonĩ wa Nzalũnĩ wodinĩ ya Mwĩw'anĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, ũla waĩ mũyũmbe wa Masinga, Benson Ĩtwĩku Mbaĩ, e ngwatanĩo na MCA wa Ĩkalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩmamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩĩ, Joshua Mbithi Mwalyo, kumana na kũkwama kwa lelũ wa kuma Matu kwĩsĩla Ĩkalakala kũthi Kakuku. Maineena na ene nthĩ Kakuku Ĩkalakala, atongoi aa nĩmaisye kana lelũ nũkwamĩte kwa ĩvinda yĩasa na nĩkwĩthĩwa ũtesĩlĩka nĩ ala mekũũtũmĩa, nũndũ lelũ ũsu wĩthĩĩtwe waĩte mũndũ wa kũũngamĩa kũseũvw'a kwaw'o. MCA Mwanthi nĩwasya kana kĩsio kĩla kĩtekĩtwe lami katĩkatĩ wa soko wa Kĩvingonĩ na Ĩkalakala nĩkĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya nũũ ũla waĩlĩte kwĩthĩwa ayĩũseũvĩthya katĩ wa mũyũmbe ũũ wa Mwala na ũla waĩ ata Robert Basil. Mbaĩ nĩwasya kuma auma kĩvĩlanĩ vai maendeeo maaoneka Masinga, na nĩwe ũtonya kũete maendeeo Masinga. Ben Musawe na maũvoo. Ndongoi ithi ilĩ ineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Kakuku Ĩkalakala Masinga kaũntinĩ ya Masakũ nĩsyatũla mũtĩ ũthũkũmi wa mũmbunge wa vaa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo ĩũlũ wa kũũngama kwa lelũ wa Matu kũthi Ĩkalakala nginya Kakuku, ũla ũũngamĩte kwa ĩvinda ĩasa. Ũndũ nĩnew'aa weta lelũ wa kuma Matu kũka vaa, naw'o no watũthĩny'a mũno, ti ũw'o? Nĩ vaa ma Kakuku no mũsyĩ ningĩ nĩsaa kwa kũmwĩa ĩ, noova nenda ova nove, nũndũ w'o nĩ wa National TV twa kaunti. Ngaĩtwe ĩti katĩkatĩ, ti ũw'o? Na o na yu, ĩla mũna PA wakwa ate vaa kĩkata, tĩkwetwe ũtema lelũ tũtemetwe ndũimũnĩ, nĩ kenda tĩmine. Aya elĩ meweta ũkui ta wĩthĩĩtwe wĩ mũmũ mũno lelũnĩ ũyũ, na kũtambaĩka ĩvindanĩ ya mbua, kwa kĩla meweta lelũ ũyũ ta waaie mũatĩĩi kuma Ĩtw'ĩku eveta kĩvĩlanĩ. MCA Mwanthi eweta kĩsio kĩla kyatiiwe kĩte lami katĩkatĩ wa soko wa Kĩvingonĩ Yatta na ũla wa Ĩkalakala Masinga, ta kĩthĩĩtwe kĩikusanĩw'a nĩ mũmbunge Mwalyo na ũla wa Yatta Basil, na wĩa wa kũthĩnĩkĩa lelũ ũyũ ũkatiwa mokonĩ make. Lelũ ũsu wa kuma Matu kũka Ĩkalakala ĩmwe portion ya kelĩ na nĩ nthũku, ti ũw'o? Portion ĩsu yendie ĩkala, yendie ĩkala. Nĩ levu ya ĩtawa ya Selina. Yakũlwa ndeleva ĩvu nĩ yawa kasya ya makanga. Nake makanga akũlwa ĩvu nĩ yawa yasya ya ndeleva. Ndeleva akũlwa yasya nĩ ta ya abiria. Ndũkĩlasya ya mheshimiwa Mwalyo no tũtetheesya lelũ ayasya vau ti kwakwa kwa Basili. Basili wa Yatta. Wakũlya Basili lelũ nĩ wayasya andũ ma Mwalyo mesĩlaa lelũnĩ. Na yu nũthũkie. Kwoou nyie nĩngwĩyumya Monday. Monday. Ũmũnthĩ ti wa katano? Monday nĩngũtema lelũ ũsu. Ĩtw'ĩku Mbaĩ eweta mĩlati ĩla yonekaa Masinga ta ya ĩvinda ĩla waĩ kĩvĩlanĩ, na ena mũĩkĩ na ene nthĩ ma Masinga nĩmeũmũtũnga kĩvĩlanĩ, na vala wavũthĩĩsya wendi wa ateti eũ ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kuma kĩsionĩ. Nĩmwĩsĩ maũndũ ala namwĩkie. Kana atei? Ti nyie mwene kũmũetee sekondari va? Ti nyie mwene kũmũmanthĩa lelũ keka waũngamie keka nĩoko wĩra waseũvie? Twoka thĩna mwingĩ mũno, na mwĩsĩ ngĩete president va Kalakala. Nĩ kenda atũnenge. Na kũlea kũatĩĩwa, yatw'ĩka ndwĩatĩĩwa. Yu Ruto nũendie China, nũw'a nũetie mbesa, aete mbesa nginya tũseũvye nginya mũkwate lami kuma Matuu mpaka paya ũsĩnĩ. Kathoi nĩsĩ ooko na thĩna lelũnĩ ũũ. Yu keka nĩvo wĩra waseũviw'e. Kwoou nyie ndiendaa kwasya nĩ mũvea, asante. Na ĩndĩ 2027 ĩtw'ĩkua mbaĩ kũe vo, na nũkĩte ya Wiper. Ĩĩ. Nĩnakolile ngũ isu nasyokie kũla ve ĩthe yakwa. Ĩĩ, nũndũ nakĩtwe kũwa mũthama wa ndui. Lakini yu nĩngolile ũu. Tũũka ĩmwe. Na no nginya tũvĩte kĩvĩla kĩĩ nĩ kenda maũndũ ala natialye mathele. Secondary ũve syĩndũ natialye ndaminĩle ngwenda kwimina. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mbunge ya katĩ kũmina syĩkalo sya public participation kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonĩa kwongela kĩnandũ kya CDF kĩla kya NGAAF na Senate Oversight Fund, amwe ma mbunge nĩmatũlwa mũtĩ kũkonĩa ũndũ methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kumanwa na amwe ma maweeku ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa ilionĩ mbunge kĩvathũkany'o. Amwe ma atongoi aa evo MCA wa Masongaleni Brian Nzoka na ũla wokitĩa ũmbunge kĩlionĩ mbunge kĩu Willy Malile mavikĩte mathikonĩ ma Daniel Mackenzie Kamanza kĩsionĩ kya Ndũa Ndaũnĩ Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni. Nĩmatũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu ũla waweta kana ũla mawetaa myaka 13 ĩtina wa kũsakũa vayĩthĩĩtwe na ũtheu wa anĩanĩ wa ilovia sya basari na amwe ma mawalany'o ma maũndũ ma ũsesei kĩlionĩ mbunge kĩĩ methĩĩtwe mavalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Vakuvĩ kĩlungu kya thanthatũ ĩũlũ wa ĩana kya ilovia sya kĩnandũ kya CDF syaĩle kũũngamya maũndũ ma ũsesei nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe 290 sya vaa Kenya. MCA Brian Nzoka nĩwaũya mũno ũndũ amwe ma makivũ na anini mao methĩĩtwe maithamaa kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East nũndũ wa kũkosa maovisi ma kũthũkũma mwene nthĩ. Kuma machinery ĩno nĩ location mbima, yĩ sub location siana ata? Na yĩ mũsikalĩ wĩva? Yo tũilyĩ vaa twĩthika mũsikalĩ. Ngalilikany'a ovisi mũseo witũ wa MP witũ wĩkalĩle kĩvĩla mwaka wa 13. Ngamũlilikany'a kana vaa vetawa Masongaleni sub location. Ũ assistant chief ndaingwa ovisi kuma ĩla waandĩkiwe. Nĩva ndiĩka naĩ? Ĩndĩ kana eva Kĩminza. Kĩminza ũngama. Kĩminza athũkũmĩaa ungu wa mũtĩ. Twĩ na MP tũsakũĩte myaka 10 na kyaũ. Kĩminza ake ovisi kana ndakake ovisi? Ake ovisi kana ndakake ovisi? Ĩvyũvĩ kũkonya wanya wa ilovia sya basari yũkĩle ĩtina ũla ĩtũmĩtwe nĩ ovisi wa mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũweta mũmbunge ũsu ethĩwa ayĩnengana ilovia isu masukulunĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ũla wokitĩe ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East Willy Malile kyambĩa ayenda ovisi ũsu kwĩkĩa wasi ilovia ila syĩthĩĩtwe itũmĩka wanyanĩ wa basari na amanyĩw'a ala methĩĩtwe mayĩunĩka vaa ayonany'a wia ta vethĩĩtwe na wangangany'a na ũlũsani ĩsesonĩ yĩu. Mwakilishi wa Mama Jessica ũla twasindanaa nake, nake ndeyova, ndaneena o nesa, aneena maũndũ ma basari, lakini ndĩkala nthĩ. Milioni 170 ila inengawa MP, milioni 70 ikanengwa syana basari, 10,000 kĩla kana, tũnenga syana 7,000. Ikatheew'a ikavika 5,000, tũnenga syana 14,000. O na vaitha vata wa kũapply bursary, ii syana syonthe ila syĩ Kibwezi East nĩũkwata bursary. Kwa hivyo nyinyi mrekebishe kazi, nyinyi mrekebishe kazi. Msiporekebisha niko na nyinyi. Sawa sawa? Kĩlio mbunge kĩĩ kĩweta kana kwĩtha kĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeea kumana na kĩthito kĩnini kya mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya kũkyaany'a ũndũ vaĩlĩte. MCA Brian Nzoka aiweta vaingwa mĩlati yĩ maana ĩtonya kwonany'a kumana na ilovia ila syĩthĩĩtwe iyĩĩwa kĩlio mbunge kĩĩ nthĩnĩ wa myaka 13 ĩminĩte kũvĩtũka. CDF ĩsu twaasya ya milioni 170. Nĩtũneewie public participation ya CDF ĩyĩkwa, yĩendee na kwĩkala na yĩkĩwa katibanĩ. Ti ũthũku, CDF yĩkw'o nĩtũtethasya. Lakini inyw'ĩ kũũ kwenyu nĩmũnonie public participation? Aiye, nĩngĩ mwĩndavye nesa. Vaa twenda kwĩka public participation, nĩmũnonie public participation kũũ? Nĩmũkwenda public participation? Yu tienda tĩkona ethwa nĩ 170 million syĩ ovisinĩ wa MP. Yo nĩ ũthũku ethwa MP ena ward ina akaasya 170 divide by 4. Ũkethĩa kĩla kana nĩkasemba na kĩndũ kyako. Ĩndĩ kana nĩ ũthũku? Ũkethĩa kĩla mwaka nĩtwĩsĩ CDF yitũ ethwa nĩ 160 divide by 4, Masongaleni twĩna million 40. Tũkwaĩa kũũ, lakini oyũka kũndũ ila tũnengawa Masongaleni nĩ ũweta. Mũtongoi TV kuma Ndaũnĩ Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na maũvoo asu, sivitalĩ wa Kitui Referral nũvikĩtwe nĩ namba nene ya awau na ala meũvika sivitalĩnĩ ũũ kũvikĩĩa awau 1300 ala meũvika sivitalĩnĩ ũũ kũkwata ũiiti. Ovisa mũnene na ũlũngamĩĩte sivitalĩ ũũ, Ndakĩtalĩ John Mungai, nĩwasya kana kĩĩ nĩkyũkĩlĩtye movalũku nthĩnĩ wa athũkũmi ma ũiiti vamwe na maũthũkũmi kĩvathũkany'o. Ũndũ wĩ o vo, John nĩwaweta kana nĩmekĩĩte mĩvango na mawalany'o ma kwaĩle kũkitana na movalũku aa kwa kũĩkĩĩthya kĩla mũwau nĩwaiitwa ũndũ vaĩlĩte. Ndakĩtalĩ Mungai nĩwasya kana wingĩ wa awau sivitalĩnĩ ũũ umanĩtwe na sivitalĩ ũũ kwĩthĩwa ũyĩtĩkĩlya kũiita awau ala matũmĩaa kadi sya SHA, ũndũ ũla kana ũndũ ũũ ũikusya aingĩ moo ala meũmantha ũiiti wa ndĩvi sya thooa mũnini. Onesmus Kyalo na maũvoo. Sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral nũendee na kũkũsya ũtalo mũnene wa awau kĩla mũthenya, vala ũkwatawa mbee wa 1300 ala maumĩte isionĩ kĩvathũkany'o kũmantha ũiiti. Ndakĩtalĩ ũla ũũngamĩte ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, John Mungai, nĩwaweta kana ũtalo ũũ mũnene ũetetwe nĩ kwĩthĩa sivitalĩ ũũ wa Kitui Referral ũyosa kadi ya ũiiti ya SHA na ĩla ĩkũũngamĩa ngalama sya ũiiti wa awau onthe. Idadi ya watu ambao wanakuja kutafuta huduma hapa ya matibabu inaendelea kuongezeka. Wakati mwingine, wakati tulikuwa tunaongea hapa, I think ni mwezi wa kwanza Januari, ilikuwa kama 1000 kwa kila siku. Sasa imefika karibu 1300. Kama Jumatatu iliyopita ilikuwa na 1400, na bado anaendelea kuongezeka. Na tunahudumia vizuri. Najua hapa karibuni tangu mtandao wa SHA uanze, hospitali kumekuwa na watu wengi na tunafurahia. Hiyo ni kusema vile watu wanakuja kutafuta huduma hapa, ndivyo madawa inatakikana kwa wingi. Na kwa hivyo ni shukrani, nataka kuwajulisha kuwa hapa hospitali yetu ya Kitui County Referral Hospital, tumepata madawa, huduma tunaendeleza vizuri. Mungai nĩwaweta kumana na namba ĩĩ nene, mo ta sivitalĩ maendee na kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ na mũũ kũvika nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ nĩwakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Jazana kwa bed sio mbaya sana, bado watu ni wengi, lakini madaktari wetu tumejaribu kufanya mambo kwa haraka haraka, kama matibabu haraka haraka, ili watu wasijazane sana kwa vitanda. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa kwĩna wingĩ wa awau mathĩna ma ndawa, na ĩla waweta ta syũthela kwa mĩtũkĩ kumana na ũtalo mũnene wa awau, nĩũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ vala sivitalĩ ũkwatie ndawa sya kĩmanthĩ kya silingi milioni 11 katĩ wa ndawa sya kĩmanthĩ kya silingi milioni 33, na ila ithooiwe nĩ mũvĩa ũũ wa ũiiti na kũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui. Dawa zile ambao zimefika hospitali hii ni za shilingi milioni 11, lakini kwa kaunti ni milioni 33, 33, na bado zingine zinakuja. Na haya madawa, kama umejiandikisha kwa SHA, ukija hapa hospitali, hata kama ni outpatient ama ni kulazwa, hutalipa kitu. Hata kama ni upasuaji, hutalipa kitu. Hata kama ni watu wa dialysis, watu wa cancer, bora tu uwe umejisajili kwa SHA, utapata hii madawa ni free, matibabu ni free. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kaetha kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũtiw'o ũthimbũ, ũtiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye na maũvoo ma kĩmako, vala mũtandĩthya ũmwe ũla ũtwaĩĩasya ũtandĩthya kĩsionĩ kya Kariobangi mũsyĩnĩ wa Masakũ yu tĩ ũendee kũiitwa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5 ĩtina wa maũmĩsye ma kũatha ĩtau na kĩsasi ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ nzangili kavindanĩ kala ũkũvingũa nduka yake, na nzangili isu syooka ienda anengane ilovia vala ũtatie kũtulya mbu, ĩndĩ nzangili isu syamũelevya kĩsasi na vala ũtiiwe na maũmĩsye mai ma ĩtau ĩtina wa kũsalw'a nĩ kĩsasi kĩu. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kariobangi makũlilye silikalĩ ĩthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ walany'o wa kwakany'a mataa kĩsionĩ kĩu nĩ kana kũolanga syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila siendee na ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩu. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, na vala mwaitũ ũmwe ũvithũkĩiwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ vaa Kariobangi na athwa na kĩsasi ĩtau, yu ene nthĩ asu nĩmaendee na kwĩkala na wia. Ũla tweethĩa naw'o kwakya kũu nĩwatũtelemya mũno, na wasitũa ilĩko sitũ nũndũ wa ũng'ei ũla weethĩa nthĩnĩ wa kĩsio kya Kariobangi, vala ve mama wĩ kĩthito na wĩyumĩtye nesa. Nduka yake yĩtawa Kwa Karo. Wĩthĩĩtwe eyumĩtye nesa kũthũkũma, na aamũka saa 11 ũndũ andũ maamũkaa tene. Na aamũka akomana na anake meĩvanyĩte mokĩte ũthooa. Lakini ti kũthooa kĩeleelo kyoo, meũkĩte kũya, na mamũpush mbaka nthĩnĩ, na me nthĩnĩ, nũndũ mũndũ mũka eteteaa na wasya aua mbu. Aua mbu nĩw'o mamũatha paa vakuvĩ na ĩtau. Actually, kĩeleelo kyoo kĩ kya ũmũsilence na kũmũaa vyũ. Na aũme asu ma walk away. Ĩndĩ nzangili syũkaa syĩkuĩte mbanga na syĩndũ sya mwaki. Na waatĩĩa Kariobangi ya maasla. Na twĩ hustlers. Twĩeletha twĩũmĩw'a nĩndĩ twĩ vaa tũmanthĩe syana na tũtwae syana masukulu. Na it is very shameful, tũte na security. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala makũlya atongoi maĩkĩĩthye kana nĩkweethĩwa na mataa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kariobangi nĩ kenda kũolanga ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee na kũsĩĩwa. Makanisa me kĩvathũkany'o maminĩte ũvithũkĩwa, na kĩko kĩĩ kya oyu mĩtũkĩ kĩyonany'a maũndũ matonya kũendeea na kũthũka. Ithyĩ naitũ andũ ma Kariobangi twĩ na thĩna, nũndũ kĩndũ kya mbee, mataa nĩmavoie. Ũtongoi Kariobangi, mataa onthe mavoie, ona makanisanĩ ona Kariobangi ũla kũnoya kwinakana taa. Yu taa ila ivoie nĩw'o ing'ei syosie mwanya wa kwĩka ata, wa kũka ũtũthya. Nũndũ kethĩwa taa ũũ wĩ vaa ndukanĩ ĩno nĩ wĩ mwakanu, ing'ei isu twĩtha tumie na twĩtha tũsyonie. Umĩlaa va ũsembele kĩvindunĩ. Ndwene kĩla mũndũ nũkũkũatha kana ndekũkũatha. Ithyĩ andũ ma Kariobangi twĩ na thĩna. Na vatonyeka nũndũ ũng'ei nĩwingĩvie, mũilye mwĩkĩe o tũ CCTV vandũ, nĩ kenda ũkethĩa enda ũalivu nĩweekĩka, kĩla mũndũ nĩwamanyĩka nũũ. No twaanenga ngavana kula, no twaanenga MCA wa Ngondi kula, nũndũ andũ asu nĩmo me nthĩnĩ wa local level, vala tũtonya ũneena ĩũlũ wamo. MP nũtonya ĩthĩa ithyũka kĩsio kyonthe, lakini vaa katĩkatĩ witũ twĩ na MCA, na nĩwe waĩle ũkwatany'a, aĩle ĩthĩwa ai league katĩkatĩ wa mwananchi, na akĩmanya ũndũ kuma vaa ithyonthe, nũndũ ti vaa voyĩtwe ve voka. Nĩmoyĩte Kariobangi ethĩo AIC makakua mĩio, na makambata vaa ĩũlũ vaa Family Chapel, namo makakua mĩio, na kũthũkya ũvoo wa kyumwa ũnavĩtie. Ngalĩ yakwa nookie naũngamya, o nĩendete kũvoya, na ndyuma nĩ kana nose ngalĩ ĩngĩ nĩthi, neethĩa ngalĩ yakwa nĩyumiw'e battery. Na ti ĩvinda ya kelĩ kana ya katatũ, ũndũ ũsu wĩthĩĩtwe ũyĩkwa continuously. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Kaveva, Kariobangi, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũsũvĩa mĩlatĩ ya kĩw'ũ isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũvĩna mathĩna ma kĩw'ũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, ũla wakũsĩĩa kũthũkũma kwa mũlatĩ wa kĩw'ũ sokonĩ wa Katanginĩ, vala ene nthĩ methĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ matukũ maingĩ. Lakini waweta kana nũkũendeea kũsukuma kũkwamũa mĩlatĩ ya kĩw'ũ ĩla yakwamie. Aiweta kana ngavana wa kaunti ĩno Mũwandu Wavinya Ndeti nũkũendeea kwĩkĩa matambya na mĩvango ya kũthũkũma ene nthĩ na kũtũngĩĩa ndovoi syonthe ila syakwamie. Boni Mũtisya na maũvoo. Raphael Nzau waelesya kana mũlatĩ ũyũ wa Katanginĩ wĩtethya ũtalo mũnene wa ene nthĩ, kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkumbĩlĩtwe nĩ thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ matukũ maingĩ, na ene nthĩ kũthi kũasa kũmantha kĩw'ũ. Mama nũnatwĩthukĩĩsya, nũnethukĩĩsya andũ ma Matũngũlũ West, andũ ma area ya Katanginĩ, nũndũ rĩu nĩ soko mũnene, soko ĩendee na kwĩana, soko wĩna sukulu vakuvĩ primary, soko wĩna sukulu vakuvĩ secondary, wĩna soko wĩna sivitalĩ ũla twĩsĩ nĩũkĩte ũvingũa anytime now. Twĩenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthwa nũnambĩthukĩĩisye nakwetee kĩĩo kya andũ ma Katanginĩ mate na kĩw'ũ. Nĩtwoona kĩw'ũ ĩkyetĩka, na nĩ vinya waku. Ithyonthe ma Matũngũlũ West twĩenda asya nĩ asanti. Na nĩngĩ, no nginya tũkanengane credit where it deserves. Mama, umetusikiza. Mama, umetupa project. Mama, tumekunywa maji. Kutoka leo kwenda na mbele, Katangini and its environs, tuko na maji ya kujivunia, maji ya County Government of Machakos, chini ya uongozi wake mzuri, mama wetu Wavinya Ndeti. Vaa enda ene nthĩ maendee na ũsũvĩa na ũkwatĩanĩa wĩthĩe kana mĩlatĩ ya kĩw'ũ nĩyekala yĩ nzũvĩku, kwĩthĩwa mĩlatĩ mingĩ ya kĩw'ũ yanangĩkĩte na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ. O ĩla maĩle ũsũvĩa mĩlatĩ ĩno yĩthĩwe ĩ unĩko kwoo na maeke kũnyamaa ĩla meũmantha kĩw'ũ. Ngavana ndetũma asikalĩ moka ũsũvĩa kĩw'ũ kĩkĩ. Ngavana ndetũma asikalĩ moka ũsũvĩa pipes. Wanangĩko syonthe yu syĩ kwaku mwene nthĩ. Ngavana, MCA nĩmakũnie wĩa ũla woo, mametĩsye kĩw'ũ, kĩw'ũ ĩkyoka. Yu nĩ wĩa waku we mwene nthĩ wa Katanginĩ ũsũvĩe kĩw'ũ kĩkĩ. Etha nĩ pipe, make sure iitemangwa. Etha nĩ syĩtawa ata, valves, make sure iianangwa. Nũndũ yanangĩka, now'o ũthĩna. Ngavana e Masakũ aikakwata ripoti kana yanangĩkie wĩthwa waĩtwe ĩ kĩw'ũ. Kwoou tũikwenda kwasya mwene nthĩ sũvĩa project ĩla yooka kwaku. Nũndũ no mbesa syaku wĩthwa ũyananga, no service syaku wĩthwa ũyananga. Kwoou nĩkũlya project ĩno na ila ingĩ, ti ĩno yĩ yoka, o na ila ingĩ, ithyĩ ene nthĩ tũsũvĩe. Machief maitũ tũmũnengete ndaĩa mũno, tũsũvĩei project sitũ. O ta ũu nĩwaweta kana nũkwenda na ũsukuma na kũĩkĩĩthya kana mĩlatĩ ya ndovoi ĩla yanangĩkĩte isionĩ kĩvathũkany'o nĩsyatũngĩwa, kwĩthĩwa silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Masakũ yenzĩte ndovoi mbingĩ ateo syanangĩka, na kwĩthĩwa ethĩwa nĩsiũtũngĩwa, ene nthĩ no matonye ũnyaĩĩkĩw'a kĩw'ũ na kĩivikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Andũ twĩthĩwe na wũmĩĩsyo, nĩtwĩsĩ kwĩ siw'ũ mbingĩ syanangĩkĩte. Na nĩtũneenanĩtye na gavana, o na vatonyeka tũeme ũkwĩnza ndovoi ingĩ, twambe ũrepair ila twĩ nasyo. Nũndũ tũkarepair ila twĩ nasyo nĩ cheap, na andũ aingĩ maikwata kĩw'ũ. Kwĩ kwĩkĩa mbesa mbingĩ kwĩnza ndovoi ĩmwe, na andũ anini maikwata kĩw'ũ, na ala angĩ mayema ũkwata kĩw'ũ. Nĩtũendeea na ũnyaĩĩkya syĩw'ũ. Kĩĩ twaosa kĩw'ũ kĩĩ kuma ndovoi ya Kijito, ĩla yĩ na kĩw'ũ kingĩ, yĩ neighbor ya Tala, ward wa Tala. Na no vau nĩendee na ũtũngĩa mũvea andũ ma Tala kwĩthwa mwĩtĩkĩlile kĩw'ũ kĩtonya ũnyuwa Matũngũlũ West kyumĩte wardinĩ yenyu. Lakini syonthe nĩ sitũ, twĩ Machakos County, na facilities na services syonthe nĩ sya andũ ma Machakos County. Kaundinĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Mũvango wĩ nguma wa silikalĩ wa kũmanthĩa amũika myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, Kazi Majuu, nĩwakwatwa mbau na wakũnĩwa maleveni amwe ma ene nthĩ ala me savalĩnĩ ya kũunĩka na ivalũa ii, vamwe na ene ianda meyũngamĩe sektanĩ ĩno, ala maweta mũvango ũendee kwĩanĩsya kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ kya kũola ũkya mĩsyĩnĩ kwĩsĩla kũkĩlya makili ma amũika kwa kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza. Maineena kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui kya ndeke mbee wa kwambĩĩsya savalĩ ya Dubai, ene nthĩ aa nĩmalũlũmĩlĩĩlya vata wa mũvango kũtw'ĩĩka vyũ, vala mathuthya silikalĩ ĩsyĩmane vyũ na angangany'a ala mekwenda kũtũmĩa nzĩa sya ũseleke kũmavena ene nthĩ kwĩsĩla mũvango wa Kazi Majuu. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Silikalĩ nĩyathuthw'a yĩikatate kũlulutĩkw'a kana kũkengeka yĩũngamye mũvango wayo wa mawĩa kwa amũika nthĩ sya nza wĩ nguma wĩsĩkĩe ta Kazi Majuu, nĩkwĩthĩwa wĩthĩĩtwe kĩtina kĩnene kya ũseũvyo wa mawĩa kwa makili ma amũika ala methĩĩtwe maithama nĩ myanya ya mawĩa vaa mũsyĩ. Doctor Morris Wambua nĩ mwene kĩanda wĩũngamĩe nthĩnĩ wa mũvango ũũ wa kũmanthĩa amũika ivalũa nthĩ sya nza. Na ũndũ ivo a Kenya mathĩna ala mevo, vaingwa mawĩa me vaa, na silikalĩ yaaĩsa kwaka industries ika create proper employment. Yu twĩsa kwĩkala na youth yĩ kũũ yonthe yanangĩka. Kũu na angĩ mena skills. Yu for example, ta ala mathi ũmũnthĩ, asu maenda kũna wĩa wa plumbing, angĩ nĩ ma plant operator, na angĩ maenda kũna wĩa ũũ wa wĩa simple simple ũũ wa moko. Kwoou tivo ngũkũlya andũ o yuyu methe me careful ĩla meũdeal na andũ ala meũtwaa andũ nthĩ sya mũingo kĩmawĩanĩ. Wĩthĩe mosa andũ ala legit, mamantha mũndũ yaani wĩsĩ vala ũtwaĩte andũ, na mũndũ wĩsĩ makambuni, na wĩthĩa ĩ employer nĩwĩsĩkĩe na mayĩatĩĩa procedure. Aineenea kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui wa ndeke kya JKIA kavindanĩ kala wakũsĩĩa amwe ma amũika maithi ivalũanĩ sya kĩũvundi na sya ũtũĩka kũya Dubai. Doctor Morris Wambua noweta mawĩa aa nĩ maseo, ateo meanangwa nĩ mĩkola ĩla ĩteenda kũatĩĩa mĩtalatala ya kĩmĩao, no kana kũkwata ũthei wa silikalĩ kũtwaa amũika ivalũanĩ ino. Oyu, ũndũ kĩla kĩendee Kenya, Kenya andũ nĩmalikĩle mawĩa ma kũtwaa andũ mũingo. Na amwe maananga walikĩlwa nĩ mĩkola ĩla yambĩĩtwe, the initiative nzeo, na mawĩa nĩmethaa me maseo, na mawĩa mevu nĩmekũexistia, kwĩ mawĩa meku ma silikalĩ, kwĩ mawĩa meku ma private sector. Syana sitonya kũkwata mawĩa ikathũkũma. Procedure ĩla ya kuma kũu mũndũ wĩsĩthĩa ndanaatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ, wĩsĩthĩa nĩwakĩlĩwa nĩ silikalĩ, akĩlĩwa nĩ Ministry of Foreign Affairs, akĩlĩwa nĩ embassy ya nthĩ ĩla ũendete. Mũndũ ũsu ndatonya mwĩa aumbe kuma vaa. Wamba kuma vaa lazima wĩthwe ũkĩlĩtwe nĩ silikalĩ, nĩwĩkĩlwa nĩ embassy ya nthĩ ĩla ũendete. Wamina kwĩka ũu, wĩthĩa syĩndũ syaku syonthe syĩ laisi. Na wĩthĩa ĩ silikalĩ yonthe yĩsĩ, na wĩthĩa ona embassy ya kũu yĩsĩ kana ũendete nthĩ ĩsu, na ũendete kũna wĩa mũna, na ũendete ũthũkũma kambuninĩ ĩna. Kwoou nditonya kũthuthya andũ oyu, kĩla mũndũ, mũndũ ũla wĩna skill nĩ amanthe wĩa ũla ũkũkwata athi akathũkũme na ndakatokea, vaingwa kĩndũ kyokea. Amwe ma ene nthĩ aa kuma Ũkamba wa Makueni ala mathi mawĩanĩ Dubai kwĩ ũmũnthĩ meweta mena mũĩkĩĩo na mũvango ũũ wa Kazi Majuu na amũika vamwe na ene nthĩ onthe mayaĩle ũvũthĩĩsya kana kũkĩa kwosa myanya ĩĩ ĩla yaumĩla. Masyĩtwa naitwa Kennedy Mutua. Ukipata chance kama hii, usiachilie iende hivi. Afadhali kuja tuende tuomoke huko nje. Twĩtũnga mũvea nũndũ nũkwatie ĩvuso yĩu ya ũthi nza akathũkũme. Kwĩtha Kenya ĩmũmanyĩte kũi wĩa, mathangũ e namo. Na we ningĩ Ngai avingũa mwanya kwĩsĩlwa andũnĩ ala manamũtethisye. Twĩmwĩkwatisye ĩvinda ĩseo, na twĩkũlya athi kũya, aende akalilikane ala angĩ ũnatiie, o namo amonee ũseo, amete, o namo moke, na ndakolwe nĩ ithyĩ. Ti andũ ma mũsyĩ twĩ na mũyo. Nĩtawa Boniface Kyalo. Kĩla ndonya ũthuthya na mũika nĩ mũndũ ethe e very careful. Wakwata chance ta kĩĩ, wĩthĩe nĩwĩsungĩte. Wĩthĩe onethwa wona ũineenw'a nĩ mũndũ ũtesĩ, ndũketĩkĩle, ndũketĩkĩle kwĩtĩkĩla ndeto syake. Nĩwishi mũsee wakwa safarĩ nzeo, na kũla ũkũthĩthya akafanikiwe. Yu kwoou yu tũũneena, o yu ũmũnthĩ tũũneena, twĩ na andũ mavikĩte 76 ũmũnthĩ ala maendete in the last 2 months. Ala na onthe nĩ makuma Makueni. Nũkwona yu, na no tũmaekaa wendete andũ ala makuma Makueni mekũete ũkwati kuma kũu, nĩmavika andũ 1000 tũtavikĩte next year April. Doctor Morris Wambua nĩwaweta ivalũa ii nĩ kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũkwati wa mĩsyĩ mingĩ na ona uchumi wa nthĩ ĩĩ, aiweta nthĩ nene sya Ũlaya na ndunia nzima syakĩtwe kĩ-ũkwati nĩ ũthũkũmi wa mũthemba ũno. Ndunia nthe andũ onthe nĩmaumie, mathũkũma kĩla vandũ vonthe. USA nĩthũkũmaa na andũ mate makw'o, Canada ĩthũkũmaa na andũ mate makw'o, na the whole of Europe andũ onthe nĩmaendie mathi ũthũkũma, na angĩ nĩmathũkũmĩte katika Middle East. Kũu vala vonthe mũndũ wĩna wĩa kũlingana na kĩwango kyake na kumana na ujuzi wake, ndonya ũmea atĩ mũndũ akwate nzĩa athi kũu atethye mĩsyĩ yoo na itethya syana syoo na itethya amũka. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Amwe ma atandĩthya na mũvea wa kumya na kũlikya mali nthĩnĩ wa kĩsukĩo kya meli Mombasa nĩmateta vanene kumana na ĩtambya ya mũvea wa ũkolany'a wa koti KRA kwambĩĩsya mwĩao mweũ wa ĩseso ya kumya mĩio kuma kĩsukĩonĩ kũtwawa kana kũtwaĩw'a nĩ maovisaa ma Mombasa na kauntinĩ ya Ilovi. Atandĩthya me mwamba na makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana President William Ruto alika ũtongoinĩ nĩwaumisye mwamũlo wa maũthũkũmi onthe kũtwaĩw'a kũu ngalĩkonĩ ya Mombasa, vala yu meũweta kana kĩĩ KRA mambĩĩisye nĩkĩmatũngĩte ĩtina na kũtuma makwata ngalama nene na kũkua ĩvinda yĩasa kavindanĩ kala mekũlatya mĩio yoo kĩsukĩonĩ kya meli. Angelina Musee na maũvoo. Maineenea sokonĩ wa Marikiti vaa kauntinĩ ya Mombasa, amwe ma atandĩthya na maovisaa ma kumya na kũlikya mĩio nthĩnĩ wa port ya Mombasa yu nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ ya KRA nĩyĩtumĩte malika ngalama nene. Mbona wamezua watu ambao hawapo? Na hapa directive ilitoka kwa serikali kuwa rais amefanya kila kitu kifanywe ndani ya hii Mombasa. Mbona ghafla bin vu hawa KRA wameanzisha Central Releasing Officer ambayo inatu cause a lot of damages tu sisi kama wafanyibiashara? Leo tumetoa hii statement, next tutafanya demonstration, tusimamishe economy ya Mombasa ili hawa KRA wastopishe releasing officer ambao wanataka mahongo, wanatu cost a lot of mayhem. Logistics zote kufanywa ni mara mbili hivi sasa. Kwa nini wa centralize tena? Na directive ilitoka, kila kitu port yetu tunaregeshewa Mombasa. Nĩmakũweta kana ĩtina wa President William Ruto kũlika ũtongoinĩ nĩwatũngĩie maũthũkũmi onthe ma port ya Mombasa. Ĩndĩ yu, mũvĩa ũũ wa ũkalany'a wa koti kana KRA nĩwambĩĩsye kũmatũnga na ĩtina. Initially, kuclear container ilikuwa inachukua kama 1 to 3 days, lakini kwa sasa hivi inachukua up to 5 days, 7 days, na imefanya tumeweza kupata damages, tumeweza kupoteza pia biashara na storages and all that. Na haya yote imesababishwa na kwamba unapata kwamba baada ya kupitia haya process yote ya clearance na valuation, unapata kwamba kuna group inajiita Centralized Release Officers ambao tumeambiwa wako Nairobi. Yaani, inakuwa cleared hapa Mombasa, lakini mpaka mtu wa Nairobi apeane go ahead ndio container inatolewa. Yule mtu wa Nairobi hajaiona ile container, lakini mpaka yeye atoe go ahead ndio container inatolewa. Hiyo ni issue ambayo imetuudhi sana, na tumesema kwamba hawa officers ambao wako ground, wako kwenye CFS na wako kwenye port, hawa ndio wapewe majukumu ya kuhakikisha kwamba container ziwe cleared. Nĩmakũweta kana yu kumya mĩio nthĩnĩ wa port ya Mombasa nĩkwambĩĩsye kwĩkusya, vala yu makũlasimĩka kweteela kwa kĩlungu kya wiki ũmwe vandũ va matukũ elĩ kana atatũ. Yu atandĩthya aa nĩmaweta kana ethĩwa mwĩao ũũ ũyĩvikĩe kũvetangwa, nĩmakũvikĩe kũtwaĩsya maandamano kana kũthakya ĩkoani kotinĩ. Kivyangu mimi naona kuwa serikali hii imepanga haya mambo toka kitambo. Kazi yao ni kunyanyasa wapwani. Lakini itafika wakati sasa itabidi tuanze kuuliza, kwani pwani si Kenya? Kwa sababu kila wakati wakifanya jambo, lazima watakuja kunyanyasa hii sehemu. Ukumbuke rais juzi amekuwa Western, amewasaidia, wamefungua biashara yao ya sukari. Sisi wa pwani hatuna kwingine tu. Mwenyezi Mungu alituwekea bahari. Alituwekea bahari na sababu. Na kwa hivyo hii bahari ndo shamba yetu. Na sasa serikali inataka ku make sure hata ile biashara kidogo ambayo tumebaki nayo, wanatunyanyasa mpaka tuiache. Sijui wanapanga mipango gani. Hii problem ilianza one year ago. Hii process ilikuja kama utapeli utapeli hivi, kimchezo mchezo, lakini kwa sasa imekuwa ni policy. Na hii policy ni policy ambayo haijapitishwa na sheria wala nini. Ni vijana, ni watu kadhaa tu wamekaa mahali wakasema wacha wajifungie kwenye ofisi, na wao ndio watakuwa wanahakikisha kwamba kila container ambayo inakuwa cleared Mombasa, wao ndio wanaipatia okay. Sasa operations za port na CFS pia zimekuwa slow sana. Ukiangalia, container ilikuwa inachukua almost 1 to 3 days kutoka, lakini sasa inachukua 4 to 7 days, na haya yote yamesababishwa na hiyo centralized release officers ambao wao kazi yao hatujaiona sisi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvĩa wa kũsisya waĩlu wa myako, nzama ya anini ma magavana vamwe na nzama ya mbunge ya Senate ya maũndũ makonetye silikalĩ sya mũtiũko nĩsyavikĩĩa wĩw'ano. Nzama ĩno ĩtwaĩĩsye movundĩsyo silikalĩnĩ sya kaunti ĩũlũ wa maũndũ ma kũnengane lingĩlĩa ya kũtwaĩĩsya myako nĩ kana kũsiĩĩa mbanga sya wasyo wa mathayũ ũla kana mbanga ila syũkanasya na kũomboka kwa myako. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Francis Mwangangi, ũla ĩngĩ Wa Mũtalisa ngwatanĩonĩ ya ala anini ma mangavana aineena ĩtina wa kũthela kwa kĩsomo kya mĩthenya ĩtatũ mũsyĩnĩ wa Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, kũkonya kwaĩlya myako, aweta ĩtambya yĩĩ ta yĩũtetheesya mũno wa kwa mĩao ya waki wa nyũmba na o kũmina vyũ syĩko sya kũvalũka kwa myako kumanwa na kũkonya ene ianda onthe ũndũnĩ ũsu. Boni Mũtisye na maũvoo. Ene ianda ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa syĩkalo ithi kũya Naivasha kaũndĩnĩ ya Nakuru maelesya kana no nginya silikalĩ sya kaũndĩ syambĩĩe mavundĩsyo me mwanya no kana kũĩkĩĩthya kana myako ĩla ĩkwakwa ndĩnethĩwa na mathĩna, kwĩthwa myako mingĩ ĩvalũka na kũomboka ĩtina wa kwakwa naĩ kana ĩtaatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya myako. To the PLUPA Act 2019, the Physical Land Use and Planning Act of 2019, and one of the schedules in regard to development approvals is that counties should approve. We're looking also at the code being in place. The code being in place was the 1968 code. Now it's the 2024 code, so they are actually mandated to apply this code in development approvals. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, kwata ĩtambya yĩĩ mbau asya wĩthĩwa wĩ ũnĩku mũnene kana waĩlu na maũndũ ma maendeeo kũkonya kĩsomo kĩĩ. Tweew'ana katika Senate na National Construction Authority kana National Construction Authority nĩkũka to the counties. Kĩla county, mbee kĩndũ kya mbee yamba ũsomethya andũ ala ma approveaa myako, nĩ kana myako ĩno yĩ approvewe kwa mĩtũkĩ na the right standards, na maisyoka mamĩ supervise yakwa ene ya kwa mĩtũkĩ. Kwĩthĩwa wĩ ũmanyi mbeange kwĩ ene nthĩ yonthe ĩũlũ wa kũatĩĩa mĩao na mĩtalatala ya myako, vakethĩwa vate na mathĩna yĩla mekwaka. Myako ndyaĩlĩte ĩkala mũno yĩ approviwa nũndũ nĩ nzĩa ya mĩtũkĩ ya kwĩmbwa na issue ya kũkwete kũandĩkwa kana mawĩa kwa ala mate na mawĩa. Kwoou nĩtweew'ana kwa kauli kamwe, nũseo twake kĩla asũngũ mamĩtaa to build capacity. Capacity twamina kwaka, wĩthĩa andũ maitũ kana counties across the country syĩ 47 nĩmeembwe matonya kũ approve myako na kũmĩsupervise na kũmĩsyaĩĩsya. Mercy Okiro, mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma myako vaa Kenya, na akenda silikalĩ sya mĩtiũko syĩkĩĩthye kana nĩsyaola ĩvinda yĩla ene nthĩ matũmĩaa kũkwata lingĩlĩa wa myako na kwĩkĩa nzĩa ya matukũ aya ya kũnenga lingĩlĩa ũyũ kana ũthasyo wa kũtwaĩĩsya myako kũndũ kĩvathũkany'o. Everything at NCA is digital. There is no paperwork. We do not use any paper applications. So you know the documents that are required to be uploaded. Once they are uploaded, the system will just sieve out and you get everything online, including your registration certificate, either as a contractor in your application or perhaps for a project. County governments perhaps need to go digital, and digital with a proper backup so that you know that at all times that system is being maintained, etc. Subsequently, of course, in line with the principles of accountability and I'd say even transparency, it shouldn't be the only one or two people in the county are the ones who access that system, because it loses the whole idea of being digital. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 15, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninye Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe wethĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũnengelelya vilingi ũngĩ wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa.